ХӀай Делан лай, хӀай тавхьид Ӏилмангахь нийсо лоьхуш нисвала лууш верг. АллахӀ Дела цхьаъ вина, АллахӀан тӀе болх билларш шегахь долуш волчунна хаар важиб ду-кх АллахӀаца мегаш дерг, мегаш доцург. АллахӀ Дела цхьаъ ву-кх шеца накъост воцуш. Массо а хӀума хууш ву и, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и, массо а хӀума кхуллуш верг ву и, цхьанна а хӀумане хьашт вац и, цхьанна а хӀуманех тера а вац и, я цунах тера хӀумма а дац. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «Ша халкъах тера ма ве». Дала вай кхоьллина ду, и вайх тера а вац, я Ша кхоьллинчу цхьанна а хӀуманах тера вац иза. Имам Абу Хьанифата аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах: «Халкъ кхуллуш волу АллахӀ оцу Ша кхоьллинчу халкъах тера вац шуна». Имам Ахьмад бин Хьанбалас аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах: «Ахь хьайн коьрта чохь муьлхха а сурт хӀоттадахь а, АллахӀ цунах тера вац хьуна». Малайкаш кхоьллина Дала, я оцу малайкех тера вац и. Чохь са доцу хӀуманаш а кхоьллина Цо, я царах тера вац и. Халкъ, Ӏалам, адамаш а кхоьллина АллахӀ Дала. Адамийн догӀмийн хьал муха ду аьлча, еса меттиг дӀалацарехь, дӀаюзарехь ду. Амма АллахӀ Дела еса меттиг дӀалоцуш вац. Адамийн куьцах куц ца хӀотто АллахӀан. Массо а хӀума кхоьллинарг ву АллахӀ Дела. Стигланаш, латтанаш, меттиг, Ӏарш, курс, агӀо а. Амма Дела хьашт вац-кх я Ӏарше а, я меттиге а, я агӀоне а. Дела волуш ву-кх цхьа а меттиг йоцуш. Дала юьхь лоьрийла цуьнан, Ӏелас аьлла-кх: «АллахӀ хилла, меттиг ца хилла. АллахӀ хӀинца а Ша ма-хиллара ву, Шена меттиг а йоцуш». Дела хилла меттиг кхоллале хьалха а, Шена меттиг а йоцуш, меттиге хьашт вац Иза. Я Ша меттиг кхоьллинчул тӀаьхьа а хийца а ца велла И. Хилла а ву И, волуш а ву И, хир волуш а ву И, меттиг а йоцуш. ХӀокху Ӏакъидат тӀехь сецнарг тиларх хьалхаваьлла, декъал а хилла. Веза хилла волчу АллахӀ Дала кху тӀехь совца хаза хилла долу хьекъал, кхетаме долу ийман лойла вайна.